A 36ª edición do torneo Manolo Martín terá lugar en Sanxenxo, un encontro que cada ano enfronta a diferentes equipos co obxectivo de recadar fondos para causas benéficas. Este trofeo nació para apoyar al equipo de mi pueblo. Hoy ya se centra en ayudar a las personas, niños y niñas y mayores en riesgo de exclusión social. O encontro amigable enfrontará ao Pontevedra co Real Madrid Castela. Ambos clubs resaltan que o importante é a causa solidaria. Feliz de estar presentando este trofeo, que es del minuto uno en que Manolo y Raúl me lo comentaron, efectivamente el Pontevedra se puso a disposición. Creo que en la medida que los grandes clubes, ¿no?, de Galicia podamos colaborar con grandes iniciativas, tenemos que estar. Este es un trofeo, por tanto, con alma, tiene alma, es ayudar a los demás, y en esto el Real Madrid se siente muy cómodo. A recadación irá destinada á Fundación Banco Farmacéutico de Galicia, que destinará os fondos a axudar a aquelas persoas que non poden acceder a determinados fármacos ou a tratamentos médicos. Todo lo que se recaude deste trofeo va a ir destinado, como os decía, al pago de fármacos y al pago de estos tratamientos, y también un especial punto para la investigación en la lucha contra el cáncer. O alcalde de Sanxenxo destacou a importancia da causa máis que do encontro. Para colaborar co propósito, o concello mercou 1.500 entradas para regalar aos máis mozos. O Ayuntamiento hace un convenio para poder colaborar con lo que bien ha explicado Paula, a través que le damos 4.000 euros para compra de entradas y, por lo tanto, los niños, los jóvenes de Sanxenxo, que ahora me dirán hasta qué edad, van a poder disfrutar de 1.500 entradas que va a regalar el ayuntamiento a través de este convenio. Se le dan los 4.000 euros, nos dan las 1.500 entradas y después a mayores, las personas de Sanxenxo que necesiten ayuda del banco farmacéutico a través de ese convenio que vamos a firmar, la van a tener. Por lo tanto, es muy importante. Para o resto do público, a entrada custa 8 euros. O encontro terá lugar en Baltar o xoves 1 de agosto ás 19 horas.